Ҫуллахи каникулччен нумай та вӑхӑт юлмасть. Часах ачасем чуччу ҫинче канса йӑпанмалли вӑйӑ хатӗрӗсемпе ярӑнма пуҫлӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ кунта тӗп вырӑна тухса тӑрать. Республикӑри аттракционсен юсавлӑхне ятарлӑ пӗрлешӳсем тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Лакрей паркӗнче 20 ытла аттракцион, кашнин умӗнче оператор пӳлӗмӗ вырнаҫнӑ. Вӗсем ҫинче аттракцион юсавлӑ пулнине ҫирӗплетекен хут пур. Ку, сӑмахран, аттракцион ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен ӗҫлеме пултарать. Халӗ вӑл тӗрӗслев тухать, кӑлтӑксем пулмасан ӑна ҫӗнӗ акт хучӗпе тивӗҫтерӗҫ. Ҫак хут пулсан ашшӗ-амӑшӗсем ачисене шикленмесӗрех чуччусемпе ярӑнтарма пултараҫҫӗ. Ӑна илме ансат мар. Кашни аттракциона тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ специалистсем. Ларкӑчсене йывӑр михӗсем хунӑ. Кашни тимӗрӗн хулӑнӑшне виҫеҫҫӗ. Аттракциона пур енчен те тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Лакрей паркӗнче 20 вӑйӑ хатӗрӗнчен ҫуррине ытла тишкернӗ. Вӗсемпе паянах ярӑнма май пур. Аккредитациленнӗ организаци килсе пирӗнпе пӗрле, пирӗн инспекторсемпе пӗрле ҫак тӗрӗслевсене ирттереҫҫӗ. Унта юсавлӑхне пӑхатпӑр, унта мӗнле штат вӗсен, мӗнле ҫынсем, вӗреннӗ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ-и, документсем веҫех пур-и, журналсем и каларӑм уже регистраци знакӗсем, регистраци даннӑйӗсем. Ҫавсем пӗтӗмпех халӑха курмалла, пӑхмалла, пӗлмелле. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗршыври кашни аттракцион патшалӑх регистрацинче пулмалла. Ку хӑрушсӑрлӑх шайне ӳстермеллине шанаҫҫӗ патшалӑх инспекторӗсем.